والصلاة والسلام على رسول الله. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. أهلا وسهلا بكم أصدقائي في الحصة رقم 5 من الدورة التدريبية لبرنامج ETABS. نشكركم بزاف بزاف على التفاعل تاعكم، رانا احتفلنا باجتياز 200 مشترك وان شاء الله العقوبة ل1000 مشترك ان شاء الله. نشكركم بزاف على التفاعل تاعكم، على les commentaires، على الاقتراحات تاعكم، واي اسئلة ولا استفسارات رانا هنايا باه نجاوبوا عليهم. راح نشوفوا اليوم كيف نشارجيو les planchers تاعنا، كيف نشارجيو كاع structure تاعنا. راح نبداو ب les charges statiques، من بعد كي نروحو les charges dynamiques. راح نشوفوا مع بعض كيفاه نشارجيو les planchers تاعنا ب les charges statiques. قبل ما نبداو نشارجيو نروحو ل menu define static load cases، نعرفو the dead load هو G ou bien la charge permanente، the live load هو Q la charge d'exploitation. OK، دوكا شنديرو؟ انا نحوس نشارجي غير les planchers با ما نبقاش نسيليكسيوني بالواحد ونعيي في روحي. راني راسمه les poteaux و les poutres، les poutres هما beam، les poteaux هما column. نخبيهم ندير لهم hide باه ما يبداوش يبانو، ما يتسيليكسيوناوليش مع les planchers. راني هنايا one story، يعني حنشارجي la dalle pleine ou bien la terrasse هي الاولى. سيليكسيونيها، assign shell area load uniform. Par exemple la charge permanente تاعي، par exemple انا راح ندير des charges à peu près des charges و ça y est، mais نتوما راح تستعينوا بال chapitre 2 تاعكم. من بعد ما درتو par exemple la descente de charge خرج لكم ال plancher terrasse 6.72 plancher terrasse، la charge permanente تاع plancher terrasse 6.72. ندير OK، نعاود نسيليكسيوني assign shell area load باه نديفيني la charge d'exploitation. بما انه عندنا une terrasse inaccessible، une terrasse inaccessible، donc Q égale 1. OK، ونهبط les étages courants، edit story data، ندير ال master story و l'étage ou bien story 5 راه كاين راه مخدوم. OK، دوكا نسيليكسيوني les planchers corps creux، les planchers corps creux سيليكسيونيهم، assign shell area load uniform G. بال descente de charge par exemple خرجت لكم la charge permanente في ال plancher في ال plancher courant 5.34 5.34. OK، نزيد precedent select هنايا PS precedent select، يعاود يسيليكسيوني لي نفس اللي كنت مسيليكسيونيتها من قبل. assign shell area load uniform Q، la charge d'exploitation في les planchers courants هي 1.5. OK، دوكا نسيليكسيوني هادو les dalles pleines تاوعي، pardon نسيليكسيونيهم، assign shell area load uniform. Par exemple la charge permanente في la charge permanente في la dalle pleine par exemple خرجت لي 5 par exemple، d'accord. OK، precedent select يعاودو يتسيليكسيوناو لي غير هادو اللي سيليكسيونيتهم من قبل. assign shell area load uniform، la charge. d'exploitation في les dalles pleines هي 3,5، تلقاوها في الكتاب تاع charge surcharge 3,5. OK، دوكا c'est bon، شارجينا les planchers تاعنا. بغيتو تتاكدوا من les charges تاعكم، خفتوا ولا تكونوا غالطين ولا، display، show loads، shell area. Par exemple بغينا نشوفو les charges permanentes. OK، les charges permanentes voilà تاع la terrasse هاهم تاع les étages courants. غلطت، pardon، نسيت ما درتش similar stories. هنايا ما درتش similar stories. نعاود نشارجي au même temps، نعاود لكم similar stories، pardon، edit story. ندير l'étage 4 ثان master story نرسم فيه وهما يتبعوا لي 4. OK، كاين بزاف des méthodes كيفاه تصححوا الاخطاء تاعكم. دائما فيريفو هنايا est-ce que تسيليكسيوناولكم ولا لا، باه ما تروحوش في قلنا la charge permanente 534. OK، precedent select، assign shell area load uniform، la charge d'exploitation 1,5. OK، نسيليكسيونيو هادو les dalles pleines، assign shell area load uniform، les charges d'exploitation 3,5، precedent select، assign shell area load uniform، les charges permanentes. اعتبرت انا درتها 5، درت un chargement صاي 5. من نتوما تبعوا le chapitre 2 تاعكم، تبعوا les résultats تاعكم. شارجيناهم. وهذه ال opening كيفاه نديرو لها؟ هذه ال opening راهم فيها des escaliers. انا باه ما نضلش نرسم في les escaliers تاوعي، اش ندير؟ باه ما نضلش نرسم في les escaliers تاوعي راح نديفيني les réactions هنايا. Par exemple نعطيكم un exemple. نعطيكم un exemple. Les escaliers تاعكم، le schéma statique يجي هكا. هذا هو le schéma statique تاعكم تاع les escaliers كي خدمتو le chapitre 3. عندك هنايا appui وهنايا appui، d'accord. Les escaliers تاعكم par exemple ال palier هنايا هكا، par exemple un schéma صاي ال palier كان هنايا هكا وال volet كان هنايا هكا، مثال هذا اللي جايه هنايا. Donc هذه la réaction نحطوها uniformément répartie على la poutre palier، وهذه la réaction راح نديروها لهنايا على ال plancher. Ou bien la poutre de plancher، la poutre اللي محطوط عليها plancher. راح نشوفو حنايا la poutre palier هنايا محطوطة. نجي هنايا edit reference plans باه نرسمو واحد ال grid هنايا. La hauteur تاع rez-de-chaussée هي كانت 3.74، نقسموها على زوج add OK، ونرسم la poutre palier تاعي هنايا. نزيد edit reference plans. La hauteur تاع هذا l'étage هي 3.06 على زوج، 3.06 على زوج plus 3.74. OK voilà. Edit reference plans هذه plus 3.06 plus add plus 3.06 add plus 3.06 add. عندنا 1 2 3 4 5 1 2 3 4 5 donc et OK. لهنايا ما عندناش une poutre palière parce que علاه هنايا ما عندناش des escaliers يطلعوا la terrasse. كان عندنا des escaliers يطلعوا la terrasse نزيدو une poutre palière. هنايا ما عندناش، هنايا les escaliers حبسو هنايا وتجي واحد ال opening واحد المربع صغير هنايا يطلعوا كي تكون كاينه حاجه، يطلعوا la terrasse بالسلوم ما يطلعوش بالدرج. في هذا نرسم les poutres تاوعي، راني مديفينيا normalement la poutre palière. ما ديفينيتهاش، نرجع نديفينيها. Define frame sections. Add rectangular. Par exemple poutre palier. Poutre palier béton 25 نديروها 30 30. Reinforcement beam. OK بدلو لها la couleur. OK OK OK. نرجع هنايا voilà poutre palier. ونرسم les poutres تاوعي. Pardon poutre palier ونرسم هادو هما les poutres تاوعي. Donc هنايا la poutre palier وهنايا la poutre de plancher. ال poutre palier هنايا وال poutre de plancher هنايا. دوكا نسيليكسيوني les poutres palier، نرجع en plan. نرجع خلي les planchers ما نرجعهمش. دوك تبان لكم ال poutre palier. Voilà هاي la poutre palier. ندير all stories، نسيليكسيوني la poutre تاعي كيما راكم تشوفوا كاع تسيليكسيونا. D'accord assign frame line load frame line load. distributed، frame line load distributed. نديفيني هذيك la charge، هذيك la réaction. Par exemple خرجت لي la réaction، par exemple خرجت لي 25 مثلا، 25 وحده خرجت لي 25، وحده خرجت لي 30. نديرو الاولى 25 par exemple. OK، راهي مشارجيه. En élévation تبان لكم، كي ندير en élévation يبان لكم هذوك les charges. Voilà، زعما درت all stories، clear selection. نزيد نسيليكسيوني هذه ما تشار، هذو قاع تشارجاو غير هذه اللي ما تشارجاتش. Assign frame line load distributed. OK، لوكان نزيد نسيليكسيوني نرجع لهنايا، نجي هنايا دوكا نشارجي هذوك les planchers، les planchers شارجيهم، هذا ال plancher وهذا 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 ال plancher، هذا يرفد لي هذا ال volet وهذا ال plancher. Assign frame line load. Par exemple خرج لنا 30، la réaction خرجت 30 par exemple. شارجينا ال plancher تاعنا. دوكا كلش راه مشارجي. دوكا اصدقائي رايحين نشوفو كيفاه نديفينيو les charges dynamiques، راح نتعلمو كيفاه نديفينيو، ندخلو le spectre de réponse، رايحين نشوفو كيفاه نخدمو les diaphragmes تاعنا، نشوفو كيفاه نديرو l'analyse. ان شاء الله تكونوا فهمتوا معايا اليوم مليح مليح اصدقائي، وبالتوفيق للجميع. لا تنسوا الاشتراك اذا كنتم من المتابعين الجدد، ولا تنسوا الضغط على زر like ان اعجبكم الفيديو. ان شاء الله تكونوا فهمتوا مليح معايا اليوم. شكرا جزيلا لكم، والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.